الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Añára Muhorromor, añára Zulhójor 10 din cúru zin asé, inor mazé alhamdulillah, Allah toufik dile háilla foóñsiyum. Toi iín óilde ki, Allah Azza wa Jallar hañsé afdol aiyam bosóror mazé, bosóror afdol din, iínottú aró boro din ar nái. Hatta Romzanor ahéri 10 rait zin asé, ze din ki Lailatul Kodor asé, e din, e 10 din iín, 10 rait iín uddá, e din iín uddá boro no. Toi en óile iínor mazé añáráttu Allar zikir beci gorí gorá forer. Allar zikir beci gorí gorá forer. Kiyólla, Allah Azza wa Jalla Kuran Córif or mazé formadde, "والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما." Beci gorí Allar zikir goré de morot maiya, ítaralla bóli guná maf gorí der Allaye toiyari, guná maf toiyari gorí raikké, ar ajor boro toiyari gorí raikké. Endilla Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "سبق المفردون." Hóde mufarridun ókkol jonnotor mazé age foóñiccé goi. Toi sahaba ókkol fusár de, "وما المفردون", ki honnín? قال: "الذاكرون الله كثيرا والذاكرات." Zetará niki Allar zikir beci gorí goré, morot ar de maiya. Muslim Córifor riwayat. Toi endilla Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, añí tuáñrare ekkán hóbor dine, yáni tuáñra kafer ókkol loi lorai gorónottu aré, tuáñrar holla haçibo, tuáñra ítarar holla haçibo, ínottú aré bála. Tuáñra cúna, rufa, sodka gorón, éttu aré bála. Toi endilla ekkán ham dahái dine, hóde dahái de ya Rasulullah. Hóde Allar zikir gorón. Naam, Allar zikir beci boro. Toi miskin ókkol aiyóre hóde, ya Rasulullah, tuáñgor ókkole hóde sóab hamai loi zargói. Añára zeén nomaz fori tará foijjé, añára zeén ruza dóri tará endilla ruza dóijje. Walakin taráttu thiañ foicá beci asé, tará sodka gorér, añára no farir. Nobi sallallahu alaihi wasallam hóde ki, añí tuáñrare ekkán dahái di, tuáñra endilla sodka gorí fariba. Ki? Hóde fañs ottó nomazor baade, forozor baade, 33 mottó Subhanallah foriba, 33 mottó Alhamdulillah foriba, 37 mottó Allahu Akbar foriba. Hóde tuáñra ódode sodka goijjó fán. Yáni sóab goijjó, edduggún sodkar sóab asé diya. Te tuáñgor ókkole fúinna tará bóle en gorér. Te miskin ókkole zai hoiyé Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? Hóde, "ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء." Allar fozol tarare yían toufik diye. Te tolla, muazzaz hadirin, Allah Azza wa Jallar zikir hár ottór mazé Allaye ejazot diye. Yáni hár ottór mazé Allar zikir gorón, íba kúla. Bolke Allah Azza wa Jallar hañsé mahbub manúic honnín, en hoilé zetará niki zikir gorát táke. Zikir zetará gorí, Allar zikir goré, ítara óilde Allar hañsé mahbub. Te noóile din iín beci boro, iínor mazé Allar zikir zeto gorí fari, eto bála. Kiyólla din iínor mazé ekkán bála ham goillé oinno dinor mazé jihad gorónottú afdol. Tolla zikir goró, zikir onora eri no diba. Sobse boro zikir óilde Kuran Córif foron nan. Kuran Córif óilde boro zikir ar nái. Kiyólla Kuran Córif Allar hotá. Allah Azza wa Jalla Allar hotá duniyar mazé foóñsai diyé de. Zetodin Kuran Córif asé, etodin duniya táibo de. Kuran Córif uri zaile duniya báñgi zaibo goi. Subhanallah, Kuran Córifor mazé uggúa, yáni, hórof foille de 10cán sóab. Bolke aró niyot bála óile, eklasor niyot óile aró 700 de foóñse, bolke aró beci foóñse goi. Te tolla zeto Kuran Córif fori faro, eto bála. Te endilla zikiror mazé uggúa onora añí zikir dahái di, ze zikir niki beci boro zikir. Din thiya rait thiya tuñí, yáni zikir goille zikir ibár dóilla borabor ói no faribo. Ibá uggúa hádis Imam Ibn Hibbane riwayat goijjé, Sheikh Albani sahih hoiyé. Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu hoódde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí gal zuban laredde, illa deikké, añár muntu añçi zadde ere, te añáre hoódde, "ماذا تقول يا أبا أمامة؟" Ó Abu Umama, tui ki hoódde iín gale? قال: أذكر ربي, hoódde añí Allar zikir gorídde. قال: ألا أخبرك بأكثر أو أفضل من ذكرك الليل مع النهار والنهار مع الليل؟ Hoódde, ó Abu Umama, añí toré ekkán hóbor dine, rait loi din loi kufúañti tui zikir gorát táibi de, din ar rait thiya zikir gorát táibi de, ettú aró afdol ekkán, yáni, sóab zikir yián goillé, iín bekkúnottú sóab, ekkán zikir goillé ói zaibou de, sóab ói zaibou, ekkán zikir iín bekkúnottú sóab ói zaibou de. Hoóde ki, أن تقول سبحان الله, hoóde dibi, سبحان الله عدد ما خلق، سبحان الله ملء ما خلق، وسبحان الله عدد ما في الأرض والسماء، وسبحان الله ملء ما في الأرض والسماء، وسبحان الله عدد ما أحصى كتابه، وسبحان الله عدد كل شيء، وسبحان الله ملء كل شيء. Endilla alhamdulillah hoiba, والحمد لله عدد ما خلق، والحمد لله ملء ما خلق، والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء، والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء، والحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء. Endilla سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. Imam Bukhari Córif, Imam Bukhari riwayat goijje. Hádis ibá Allar nobi hoódde, كلمتان خفيفتان على اللسان. E duwá lofzó zubanor mazé befatol, حبيبتان إلى الرحمن, Allar hañsé beci mahbub, ثقيلتان في الميزان, mizanor mazé bór zagói. كلمتان خفيفتان على اللسان, eywa. Ki hoó? سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم, ibá. Te endilla binna sóore tin motto سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه foille, uggwá maincé binna bel uçá fán zikir goille, tuñí bana gaga tin motto ibá goille, ítara beci, tuñí aró beci zikir goijjó bana, ítar sóab faiba. Te endilla háji ókkololla buli afdol zikir ki? Háji ókkololla afdol zikir óilde ki labbaik foron. Háji bade oinno maincólla no. Ibá hájilla hás. Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, أفضل الحج العج والثج. Hójor mazé afdol ham óilde ki? العج والثج. Dhoóñr dhoóñr gorí labbaik foron, endilla zor goron, kurbani, dom wagera dini eriya. Te zetó labbaik dhoóñr dhoóñr foribó, hote zeddúr mazé labbaik foóñsibó, labbaikor abas, í siz íne Allar hañsé ítalla gobá dibó. Ítar guná maf ói zaibo. Ítalla ín beci foziloti ham. Beci foziloti ham. Toi endilla, e boro din inor mazé zikiror mazé tokbir, tokbir dui kisim. Tokbir óilde dui kisim. Ek, tokbir óilde tokbir hoóde mukayyad. Ar uggwá óilde tokbir mutlak. Tokbir mutlak mane ki am, hár ottór mazé zeéñtte Allar, yani, tokbir foribá de, yani, Allahu Akbar foribá de. Yani, bazarot giyó, indi maincór muúntu boiccó, honikka giyó, tokbir dhoóñr dhoóñr gorí foittó fare. Keéngorí? الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ibá sunnot. Abu Huraira de Abdullah bin Umar tará duní zone ki goittó de? Tará bazaror mazé zaiyóre dhoóñr dhoóñr gorí foittó. Sahaba ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr gorí foittó. Ibá Bukhari Córif mazé ibá. Te ibá maincóttu ibá sunnot ibá mori giyé, ibá ziyata goró. Beci boro sóab, beci boro ajar. Endilla amottú Arafator din óile, Arafator din óile háji ók, oinno gair háji ók, ítara foroz nomaz fori mottor, foroz nomaz fori mottor, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد foribó, fañs wokto nomazor baade baade, Arafator din, fozor nomaz cúru óibo de, 13 tarikka, asor nomaz fora fán. Ibá tokbir mukayyad. Toi endilla, iya buijjílam. Toi endilla, istigfar asé, istigfar gorón beci gorí, istigfar dóil endilla boro ebadot beci hom. Toi endilla durud córif foron, endilla durud córif foron, Allar nobir uore durud córif foóñsai don. Toi Arafator din hás gorí Nobi sallallahu alaihi wasallam or uggwá hádis asé, Imam Malik riwayat goijjé, ibá isnad mursal, daif isnad, lekin ibá, baaz ulama ókkole hoódde ibár cawahid oinno oinno hádis loi milaile hoódde, yani, sóiyi eddur, yani, kabile tosar ibá ki, Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Afdol dua hoódde, hon din? Arafator din dua goron. Hoódde, وخير ما قلت أنا والنبيون قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Añí yó, añár agor nobi ókkole yó afdol hoódde bála dua hoódde hoiyé de, gali tará foijjé de ki, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ibá. Ibá en óile Arafator din beci gorí foron. Oinno ottór mazé beci gorí foron. Kiyólla kolmar dóilla afdol zikir nái udda, Kuran Córif foron baade. Toi etolla zehetu tokbir, Allah, لا إله إلا الله, beci gorí foriba, eto afdol. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, hoódde ze niki dinor mazé 100 motto لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير foijjé, ítar dóilla hoódde bála, yani afdol ham loi edin honikka no óile tattú ze beci gorí fori foijjé. Edin tará Allah cótanottú basai félaibo. Baade tará 1000 sóab dibo, 1000 guná maf goribo, 1000 dorojat baraibo. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.